Үтүө күнүнэн! Бүгүн мин эһиэхэ мэйии туһунан кэпсиэм. Мэйиибит биһиги сүрүн көмпүүтэрбит буолар. Мэйии атын уорганнарбыт хайдах хаачыстыбалаахтык үлэлииллэрин хааччыйар, салайар, бирикээс биэрэр. Мэйиибит биһиэхэ кэлэр информацияны барытын ырытар, сааһылыыр. Мэйии хас да сылааҕа арахсан үлэлиир. Сүүспүт салаата киһи быһыытын-майгытын салайар. Гипоталамус ис уорганнарбыт сөпкө үлэлииллэрин салайар. Гипофиз киһи хамсаныытыгар уонна саҥатыгар эппиэттиир, мэйии салааларыгар көрөр. Истэр, сыты билэр, бигиир киннэрбит тулалыыр эйгэттэн өҥ-дьүһүн, предмет форматын, тыас-уус, сыт туһунан информацияны ылаллар. Мэйиибит икки тэҥ чааска арахсан сылдьар, уҥа уонна хаҥас полушарияларга. Икки полушария эт-хаан бары үлэтигэр эппиэттииллэр. Ол эрэн, хаҥас полушарие эппит-симмит уҥа өттүгэр эппиэттиир, оттон уҥа полушарие төттөрүтүн хаҥас өттүгэр. Мии полушариета мычыстаҕастаах буолар уонна хас да чааска арахсар. Сүүс, орой, чэчэгэй, кэтэх. Бу чаастар бороҥ веществонан сабылла сылдьаллар. Бороҥ вещество мии хах араҥатын үөскэтэр. Хах араҥа иһигэр ньиэрбэ утаһыннарыттан Ол эбэтэр волокнолартан турар маҥан вещество баар. Ньиэрбэ утаһыннара мэйиини эппит-симмит, туох баар уорганнарын кытта холбуур, ону тэҥэ икки полушарияны сибээстиир. Оттон полушария түгэҕэр бороҥ вещество үөскэтэр подкорковай оһуордара саһан сыталлар. Төбө мэйиитэ сүрүн ньиэрбэни кытта мэйии умнастарын көмөлөрүнэн сибээстэһэллэр. Киһи мэйиитэ ортотунан балтараа киилэлээх буолар. Киһиттэн ыарахан мэйиилээхтэр кит уонна слон. Кит мэйиитин ыйааһына 6-7 киилэ, онтон слон 5-7 киилэ буолар. Мэйии хах араҥата быһа холоон 14 миллиард нейроннартан уонна ньиэрбэ килиэккэлэриттэн турар. Нейроҥҥа бороҥ веществоны үөскэтэллэр. Нейроннар уһун салаалара дендриты диэн ааттаналлар. Нейрон саамай уһун салаата – аксон. Кини тастан киирэр кыйахыыр, эттиктэри атын ньиэрбэ килиэккэлэригэр тиэрдэр аналлаах. Киһи этигэр-сиинигэр 10 миллиардтан тахса нейрон баара биллэр. Биһиги мэйиибит эрэллээх, көмүскэллээх. Төбө кытаанах уҥуоҕуттан ураты үс мэйии оболочкалара харыстыыллар. Кытаанах, оҕуй-оҕус ситимин курдук уонна сымнаҕас. Оболочкалар икки ардыларыгар сүрүн ньиэрбэ убаҕаһа, ол эбэтэр спинномозговая жидкость ааһар. Ол да буоллар, төбөбүтүн күүстээх охсуулартан уонна охтуулартан харыстыахтаахпыт. Төбөҕүнэн оҕуттаххына, доруобуйаҕын кэбирэтэр араас эчийии ылыаххын сөп. Онон роликтыы эбэтэр хаҥкылыы бараргытыгар төбөнү харыстыыр шлемнэ кэтэ сылдьыҥ, лайк туруораргытын умнумаҥ, бэйэт санааларгытын аллараа суруйуҥ, саҥа видеолары куоттарбат туһуттан чаранчыгы баттааҥ. Көрсөххө диэри!